Спортсмен, алӑсти, ыркӑмӑллӑ та яланах пулӑшма хатӗр каччӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Хӗрлӗ Чутайра пурӑнакан Кирилл Блиновпа паллашрӗ. Хасӑр та хастар. Ҫак сӑмахсене Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Хусанушкӑнь шкулӗнче вӗренекен Кирилл Блинов ҫинчен калас килет. Вӑл ҫакнашкал самолетсем ӑсталать. Тӗслӗхрен ҫакна вӑл 4 уйӑх хушши тунӑ. Блиновсен ҫемйи Чӑваш Ене Королев хулинчен килнӗ. Ҫавӑнпа каччӑ та тӗнче уҫлӑхне тӗпчеме ӗмӗтленет. Уроксем вӗҫленсенех Кирилл авиасудомоделировани кружокне ҫӳрет. Йывӑҫран вӗҫев хатӗрӗсем ӑсталаса тӗрлӗ ӑмӑртура хутшӑнать. Хӑйӗн ӗҫӗсене вӑл тӗрлӗ музейсене ярса парать. Сӑмах май, каччӑ хатӗрленӗ МиГ-1 истребитель моделӗ Шуршӑлти космонавтсен музейӗнче упранать. Ҫапла самолет тума пирӗн илмелле пӗр пулянка. Ҫамеккине, например, и у нас строгать тумалла. Строгать тунӑ хыҫҫӑн вӑл ҫапла форма илет. У нас шкурить тумалла, кайран лишний детальсене касса илмелле. Ку пирӗн самолетӑн ку тӗп пайӗ пулать пулин те. Аха. Тӗп пайне туса пӗтерсессӗн фанерӑран ҫунаттисене тумалла. Урапасем валли вырӑн хатӗрлесе хумалла. Хатӗрлесе хурсассӑн ураписене кӗртсе лартса деталь самолечӗ хатӗр пулать. Ҫӑмӑл мар ӗҫре Кирила Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ Сергей Марков пулӑшать. Каччӑ хӗрсе кайса ӗҫлесен сехечӗ-сехечӗпе чарӑнма пӗлмест тет вӑл. Тӑрӑшулӑхпа хастарлӑх вара пысӑк ҫитӗнӳ тума май парать. Тӗслӗхрен, «Ҫӑлтӑрсем патне ҫул» конкурсра Кирилл иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫамрӑк космонавтсен «Звезда» юхӑмӗнче пулса «Эпир ҫамрӑк космонавтсем» конкурсра хутшӑннӑ. Пиллӗкмӗш класран пуҫласа вот, хӑйӗн ӗҫӗсенче техникӑпа интересленет, вара вӑл самолетсем, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи самолетсем тата космос корабльсем ӑсталама юратать. Пиллӗкмӗш класран пуҫласа эпир пӗчӗккӗн ӳссе пынӑҫемӗн, вот улттӑмӗш класра уже район шайӗнче малти вырӑнсене тухма пуҫларӑмӑр, халь ҫитӗннӗҫемӗн эпир уже 2-3 ҫул уже ачипе республика шайӗнчи малти вырӑнсене тухкаласа. Кирилл е космонавт, е самолетсем пуҫтаракан ӑста пулӗ. Пире хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлне уҫса памарӗ, пурнӑҫламасран хӑрарӗ пулас. Каччӑ сатур та хӑюллӑ пулнине вара Хӗрлӗ Чутай районӗнче пурӑнакансем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Сӑмахран, иртнӗ ҫулла каччӑ икӗ хӗре кӳлӗре путасран ҫӑлнӑ. Кирилл пӳрте чупса кӗчӗ те калать, унта тет ачасем кӑшкӑраҫҫӗ пулӑшӑр тесе тет. Вара эпир иккӗн чупса карӑмӑр. Ҫул ҫинче телефонпа звонить туса пулӑшу чӗнтӗмӗр. Ҫитнӗ ҫӗре хӗрача кӑшкӑрать. Пӗр енче, тепӗр енче тепӗр пӗчӗк хӗрача кӑшкӑрать. Тӑванӗсем патне килнӗ хӗрсем ҫак пулӑма яланлӑха асра тытӗҫ. Ҫыран тарӑнӑшне пӗлмесӗр шыва кӗмӗҫ. Паттӑр каччӑпа вара ашшӗ-амӑшӗ ҫеҫ мар, тӑванӗсемпе юлташӗсем те мухтанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов.